que circulan por Marcial Candioti y Boulevard, que es donde estamos. A ver, vamos a mostrarles a ustedes el número de personas, o en realidad la cantidad de personas que ya se están manifestando. Si bien la convocatoria era para la hora 20, ya se están manifestando aquí en Marcial Candioti y Boulevard contra los tarifazos. No al tarifazo, dice un cartel que ahora me voy a acercar. Voy a poder acercarme y mostrarles a ustedes la cantidad de carteles. Toca bocina, dice el señor. No al tarifazo, dice la señora. Ustedes ven aquí la cantidad de gente que está protestando precisamente contra lo que son las medidas, o en realidad los tarifazos del gobierno de Mauricio Macri. No está cortando el tránsito, dejan pasar a la gente, pero algunos automovilistas, vamos a girar la cámara, prefieren desviar directamente por Marcial Candioti, ingresar a Barrio Candioti precisamente, esta cantidad de gente que, como decíamos, la convocatoria fue para las 8 de la noche. Aquí la gente se comenzó a manifestar minutos antes. Escuchan ustedes el bullicio que hay. Reiteramos, Marcial Candioti y Boulevard contra los ajustes tarifarios de Mauricio Macri. Hay también banderas mezcladas, tiene un tinte político. Hablamos de, me voy a correr un poquito porque es prácticamente imposible. Decía, hay algunas banderas con tinte político, banderas de tipo libertad a mirar Salas, otras banderas haciendo referencia a la agrupación La Cámpora, pero en su mayoría no hay banderas políticas, salvo en estos dos casos. Es una protesta, como decíamos, reiteramos, Marcial Candioti y Boulevard contra tarifazo, principalmente en lo que fue este último anuncio, 400% de incremento en el gas. ¿Me escuchan? Sí, perfecto, bien. Bueno, vamos a tratar de alejarnos un poquito del ruido. Hay mucha gente aquí, ha llegado, a ver, mucha gente es una adjetivación de mi voz, ¿no? Yo pensé sinceramente que iba a venir menos gente, ustedes lo ven. Era lo que nos contaba Emiliano Guardia, que pasó por el lugar y dijo mucha gente. En Marcial Candioti y Boulevard Galvez, aquí contra las medidas económicas del gobierno de Mauricio Macri, principalmente contra lo que fue denominado como tarifazo. Mucha gente la molesta. Estamos en vivo para ir de Santa Fe. Imagino que es muy enojada con las medidas económicas. Totalmente enojada, por eso estamos acá manifestándonos en forma pacífica y haciendo mucho ruido y barullo. ¿Qué es en la vida cotidiana, qué es lo que más la afectó? Digo, el precio de los alimentos, ahora el incremento de, por ejemplo, del gas, de la luz. Todo, ya sea desde los alimentos, el gas, la luz, todo. O sea, no hay cosa que no dejó de tocar. No llegó el segundo semestre. Todavía no, estamos esperándolo. Muchísimas gracias. José, ahí teníamos la palabra de una de las tantas personas que se están manifestando aquí. No me atrevo sinceramente a calcular un número, pero me corro un poquito para que ustedes puedan ver, José, que ahora sí se ha cortado totalmente el tránsito, mano a la costa, reiteramos, Boulevard Galvez y Marcial Candioti, porque toda la gente que está protestando aquí lo hace desde el cantero central hasta la vereda sur, donde, bueno, hay ubicado aquí un par de comercios, totalmente cortado el tránsito. La gente continúa su marcha por Marcial Candioti hacia Barrio Candioti en esta protesta que comenzó cerca de las 19:40, principalmente, como lo decía la señora, contra las medidas económicas del gobierno nacional de Mauricio Macri. Gran laburo, Pablo, fuerte abrazo. Otro para ustedes. Pablo González, desde el lugar donde se manifiesta la gente, Boulevard Galvez y Marcial Candioti.